Na dalam keluarga ada tiga nafkah. Yang pertama nafkah keluarga. Yang kedua nafkah pribadi istri, barang pribadi istri. Dan yang ketiga nafkah batin. Apa perbedaan antara tiga nafkah itu? Nafkah keluarga nyan leubeh luwah daripada nafkah istri. Meunyoe nafkah keluarga teumasok nafkah aneuk-aneuk dalam. Meunyoe nafkah pribadi istri, nyoe nafkah istri. Jadi, dalam arti meunoe, meunyoe lam keluarga nyoe tanyoe ka muakalah, ka taseumaju sama-sama, ka tameureda-reda pajoh dan sama-sama, nyoe berarti istri ka gugur nafkah, alé, ka nafkah keluarga juga tamong meunan. Sampai alé. Cuman meunyoe apabila meukleh, ha, meukleh, nyang bu tanyoe pajoh laén, keu aneuk laén, keu peurumoh meukleh laén. Ha, nyoe peurumoh hana pajoh keu kawan nyan. Ha, tajoh laén keu jih. Meunyoe biasa daripada Aceh nyoe adalah ka nafkah keluarga, ka meuteumpat, ka muakalah, ka meuteumpat pajoh. Nyoe ka gugur nafkah pribadi nyang alé. Man nafkah batin, kon nafkah nyang keu nyoe keubutuhan. Hana wajéb jih. Ada wajéb that, ada han geubi that. Baik, terima kasih.